Gutes Geschenk hat kein Menge, seine Wahrheit und niemals fort. Es ist neu jeden Morgen, groß ist deine Treue, o Herr, groß ist deine Treue. Die Güte des Herrn hat kein Ende, seine Warmen und niemals auf. Es ist neu jeden Morgen, groß ist deine Treue, o Herr, groß ist deine Treue. Yang artinya, kasih Tuhan tak berkesudahan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru setiap pagi, besar setiamu Tuhan, besar setiamu. Kasih Tuhan tak berkesudahan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru setiap pagi, besar setiamu Tuhan, besar setiamu. Seine Warmen und niemals auf. Es ist neu jeden Morgen, groß ist deine Treue, o Herr, groß ist deine Treue. Shalom, mein Bruder und Schwester, welcome in der Online-Kirche. Shalom saudara dan saudari, selamat datang kembali di gereja online. Unsere Bibellesungen von den Lukas Kapitel 6, Vers 29. Bacaan kita dari Alkitab pada hari ini ada di Lukas 6 ayat 29. Und wer dich schlägt auf einen Backen, dann biete den anderen auch dar, und wer dir den Mantel nimmt, dem weigere nicht auch den Rock. Barang siapa menawar pipimu yang satu, berikanlah juga kepadanya pipimu yang lain. Dan barang siapa yang mengambil jubahmu, biarkan juga ia mengambil bajumu. Der Konflikt. Konflik. Die Bibel lehrt uns, mit allen Menschen Frieden zu schließen. Alkitab mengajari kita untuk hidup berdamai dengan semua orang. Tatsache ist jedoch, dass es in den menschlichen Beziehungen immer zu Konflikten kommen kann. Tapi pada kenyataannya adalah di dalam hidup ini kita selalu berkonflik dengan orang lain. Wie lehren uns der Herr Jesus und die Apostel dies? Kita belajar dari bagaimana kita belajar dari
Tuhan Yesus dan para rasul. In dem Vers, den wir zuvor gelesen haben, ist es sehr berühmt, deine andere Wange zu geben. Dan di ayat bacaan yang kita barusan baca itu sangat terkenal, yaitu untuk memberi pipi kita yang lain. Aber wie reagierte der Herr Jesus in Johannes Kapitel 18, Vers 23, als der Hohepriester ihm auf die Wange schlug? Tapi gimana reaksi Tuhan Yesus di Yohanes 18 ayat 23 ketika imam besar menamparnya di pipi? Er beschwerte sich und fragte, warum hast du mich geschlagen? Dia komplain dan dia bertanya, kenapa kamu menampar saya? Auch in der Geschichte der Apostel, Kapitel 23, Vers 2, als der Hohepriester den Menschen befahl, den Apostel Paulus zu schlagen, juga di cerita dari Kisah Para Rasul 23 ayat 2 ketika imam besar memerintahkan orang-orang untuk menampar Rasul Paulus. beschwerte sich der Apostel Paulus und fragte, warum hast du mich geschlagen? Rasul Paulus pun juga komplain dan bertanya, kenapa kamu menampar saya? Wie soll es dann sein? Terus gimana dong harusnya? Wenn wir die Lehren des Herrn Jesus verstehen, müssen wir den Kontext verstehen. Ketika kita belajar ajaran Tuhan Yesus, kita harus memahami konteksnya. Wenn der Herr Jesus Menschen lehrte, benutzte er eigentlich immer Gleichnisse. Ketika Tuhan Yesus lagi mengajari orang banyak, itu dia selalu menggunakan metafora. Wenn er nur seine 12 Jünger lehrte, sagte er es klar und ohne Gleichnisse. Tapi ketika dia mengajarkan murid-muridnya, ke-12 muridnya, dan dia akan mengajar dengan jelas dan tanpa perumpamaan atau metafora. Der Kontext in Lukas Kapitel 6 oben ist, dass Jesus die Menge lehrte. Konteks dari Lukas 6 itu adalah ketika Yesus sedang mengajar orang banyak. Also muss er ein Gleichnis machen. Jadi itu pasti adalah sebuah metafora. Wir müssen also die Lehre Jesu verstehen, indem wir uns das Beispiel ansehen, dass als er dem Herrn Jesus Fragen stellte, alle Fragen fest und klar beantwortete. Kita harus memahami dengan melihat contoh-contohnya bahwa ketika Yesus bahwa Yesus menjawab setiap pertanyaan dengan pernyataan yang kuat dan dengan jelas. Als der Hohepriester ihn jedoch schlug, antwortete er ein letztes Mal und hörte auf zu antworten und setzte den Prozess der Klärung der Vorwürfe gegen ihn nicht fort. Dan ketika imam besar menamparnya, dia hanya menjawab sekali saja untuk membela dirinya, untuk mengklarifikasi dan habis itu mengklarifikasi semua tuduhan kepadanya dan habis itu enggak lagi. Ebenso hat der Apostel Paulus, als er geschlagen wurde, nur noch einmal klargestellt und seine Argumentation nicht fortgesetzt. Begitu juga dengan Rasul Paulus ketika ditampar, dia hanya mengklarifikasi sekali saja. Ebenso in unserem täglichen Leben. Begitulah yang terjadi di kehidupan kita. Wenn wir durch einen Konflikt zwischen Individuen gehen und in diesen Konflikt verwickelt werden, ketika kita terlibat di dalam konflik individual, buchen Sie, indem Sie eine Anschuldigung klarstellen, die gegen uns nicht wahr ist. Kita bisa mengklarifikasi semua tuduhan yang ditujukan kepada kita.
Aber wenn sie keine Klärung von uns hören und etwas Aggressiveres tun wollen, Tetapi ketika orang-orang tidak mau mendengarkan klarifikasi kita dan mau menjadi lebih agresif, dann hören sie mit der Klärung auf, die wir tun, denn schließlich werden Menschen, die in Konflikt geraten und aggressiv gegenüber uns waren, keine Klärung mehr von uns hören wollen. maka ya, kita tidak perlu mengklarifikasi lebih lanjut, karena kalau mereka sudah agresif kepada kita ketika kita dalam konflik, mereka pasti tidak akan mau mendengarkan klarifikasi kita. Hör auf und gib es Gott. Tetap tenang dan serahkan saja kepada Tuhan. Wenn wir uns zwingen, weiter zu klären, ist das, was passiert, ein Streit. Ketika kita memaksa untuk mengklarifikasi atau membela diri, yang terjadi berikutnya adalah keributan. Ein Streit wird keinen anderen Frieden schaffen, als uns und unsere Gegner zu verletzen. Keributan atau pertengkaran itu tidak akan menimbulkan kedamaian. Yang ditimbulkan yang pasti hanyalah melukai satu sama lain. Wenn jedoch eine Partei schweigt, öffnet sich eher der Weg zum Frieden. Tapi ketika salah satu sisi atau satu kubu itu memilih untuk diam, akan ada jalan terbuka kepada jalan kedamaian. Selbst wenn ihr Gegner Verleumdung bläst und gegen uns lügt, klären sie dies nur einmal, nur gegenüber denen, die verwandt oder interessiert sind. Dan juga ketika orang-orang itu menyebarkan fitnah dan semua yang bohong tentang kita, dan maka kita boleh mengklarifikasi satu kali saja. Zum Beispiel vergisst oder Menschen, die in unserem Leben streicheln. Tapi kita tidak harus mengklarifikasi terhadap semua orang di hidup kita, hanya pada orang yang penting dan atau superior kita. Lassen Sie uns nicht alle unsere Klarstellungen überall hinwerfen. Dan jadi jangan semua klarifikasi kita ceritain ke semua orang. Weil die Leute denken, wir kämpfen und sie sehen nicht objektiv aus, sondern denken, dass eine oder beide Parteien, die kämpfen, schuldig sein müssen. Karena orang-orang akan berpikir bahwa kita nanti nggak objektif dan kita ini lagi berantem, dan bahwa pasti salah satu kubu itu pasti bersalah atau dua-duanya. Aber wenn wir uns entschließen, still zu bleiben, gewinnen sie tatsächlich, obwohl es so aussieht, als ob sie verlieren. Tapi ketika kita memutuskan untuk tetap tenang atau tetap diam saja, maka kita menang walaupun kelihatannya kita itu kalah. Suchen Sie also, indem Sie Klarheit schaffen, aber nicht streiten. Jadi kita boleh mengklarifikasi tapi jangan bertengkar. Es genug zu klären und wenn es nicht akzeptiert wird, hat die Klappe und bete für die Person. Dan juga cukup saya saja mengklarifikasi, dan ketika klarifikasi kita tidak diterima, dan ya sudah, kita diam saja dan berdoa untuk orang tersebut yang sedang konflik dengan kita. Bitten Sie Verteidigung vor Gott, nicht vor Menschen. Dan berdoalah untuk meminta perlindungan daripada Tuhan, bukan daripada manusia. In Indonesien gibt es ein Spiel in Form eines lustigen Wettbewerbs. Di Indonesia ada permainan yang kompetisi lucu-lucuan. Es gibt mehrere Kinder, die miteinander konkurrieren, von einem Start bis zum Zielpunkt zu laufen, der nur 10 Meter beträgt. Jadi ada
kumpulan anak-anak itu berkompetisi atau berlomba dengan yang lainnya untuk jalan dari titik start ke titik finish jaraknya 10 meter. Aber sie gingen mit einem Löffel, der vom Stiel gebissen wurde, und dieser Löffel erhielt einen Marmor. Tapi mereka jalan 10 meter itu pakai sendok di mulutnya, dan di atas sendok itu ada kelereng. Dann gilt das Kind, das den Marmor fallen lässt, als verloren. Kalau misalnya ada satu anak yang misalnya kelerengnya jatuh dari sendoknya yang dia bawa di mulut, itu ya berarti dia kalah. Das Kind, das es schafft, den Marmor mit diesem Löffel zu bringen, kommt jedoch zuerst zur Ziellinie, dann zum Sieger. Dan tapi kalau misalnya misalnya anak tersebut membawa sampai garis finish dan dia pertama dan kelerengnya tetap ada sendoknya, ya berarti dia menang. So ist es auch mit einem Konflikt. Begitu juga lah dengan konflik. Ob Ehemann und Ehefrau, Geschwister in der Kirche oder in einer Gemeinde, Suami, istri, atau sama kakak adik, atau di gereja, atau di masyarakat. diejenigen, die zuerst sprechen, sagen schlechte Dinge über ihre Gegner, dann werden sie von der Community, der Gemeinde, schlecht bewertet. Dan jadi orang yang pertama ngomong atau pertama membicarakan hal buruk tentang lawannya, maka dia akan dipandang jelek oleh komunitas. Ist derjenige, der schuld ist, Dan dialah yang bersalah. während diejenigen, die sich dafür entscheiden, zu schweigen und weiterhin zu beten und konsequent Gutes zu tun, ist der Gewinner. Tapi orang yang tetap tenang dan diam saja dan berdoa dan dia melakukannya dengan konsisten, maka dia adalah pemenangnya. Sagen Sie im Konflikt keine schlechten Dinge über Ihren Gegner. Jadi jangan berkata hal yang jelek kalau lagi konflik tentang musuh Anda. Liebe, vergib und segne. Jadi cintai, ampuni, dan berkati. Das ist die Lehre des Herrn Jesus an uns. Itulah yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita. Aber ich sage euch, die ihr zuhört, liebet eure Feinde, tut denen wohl, die euch hassen, segnet die, so euch verfluchen, und bittet für die, so euch beleidigen. Lukas Kapitel 6, Vers 27 und 28. Ya, di Lukas 26 ayat 27-28. Tetapi kepada kamu yang mendengarkan aku berkata, kasihilah musuhmu, berbuatlah baik kepada orang yang membenci kamu, mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu, berdoalah bagi orang yang mencaci kamu. Herr Jesus, gib uns Frieden und Freude in unserem Herzen. Tuhan Yesus, berikanlah kami kedamaian dan berikan kami kedamaian di hati kami. Gib uns Glauben, dass wir uns nur dir ergeben. Berikanlah kita iman di mana kita menaruh semua kepercayaan kita kepadamu. Im Namen von Jesus Christus. Amen. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Gott segne euch. Tuhan berkati.